aimé. Depuis que le dompteur entra dans la forêt, en suivant sur le sol la formidable empreinte, seul un rugissement a trahi leur étreinte. Tout s'est tu. Le soleil s'abîme et disparaît. À travers le hallier, la ronce et le guéret, le pâtre épouvanté qui s'enfuit vers Tyrène se tourne et voit d'un œil élargi par la crainte surgir au bord des bois le grand fauve en arrêt. Elle s'écrie. Il a vu la terreur d'un aimé qui sur le ciel sanglant ouvre sa gueule armée, et la crinière éparse et les sinistres crocs. Car l'ombre grandissante avec le crépuscule fait, sous l'horrible peau qui flotte autour d'Hercule, mêlant l'homme à la bête, un monstrueux héros. Stymphale. Et partout devant lui, par milliers, les oiseaux, de la berge fangeuse où le héros dévale, s'envolèrent, ainsi qu'une brusque rafale, sur le lugubre lac dont clapotaient les eaux. D'autres, d'un vol plus bas, croisant leur noir réseau, frôlaient le front baisé par les lèvres d'Omphale, quand, ajustant au nerf la flèche triomphale, l'archer superbe fit un pas dans les roseaux. Et dès lors, du nuage effarouché qu'il crible, avec des cris stridents, plus une pluie horrible, que l'éclair meurtrier rayait de traits de feu. Enfin, le soleil vit, à travers ses nuées, où son arc avait fait d'éclatantes trouées, Hercule tout sanglant s'ouvrir au grand ciel bleu. Du temps que je vivais à mes frères pareils, et comme eux, ignorants d'un sort meilleur ou pire, les monts thessaliens étaient mon vague empire, et leur torrent glacé levait mon poil vermeil. Tel j'ai grandi, beau, libre, heureux, sous le soleil, seul, éparse dans l'air que ma narine aspire, la chaleureuse odeur des cavales d'épire inquiétait parfois ma course ou mon sommeil. Mais depuis que j'ai vu l'épouse triomphale sourire entre les bras de l'archer de Stymphale, le désir me harcèle et hérisse mes crins. Car un dieu, maudit soit le nom dont il se nomme, a mêlé dans le sang fiévré de mes rangs aux rutes de l'étalon l'amour qui dompte l'homme. La Centauresse. Jadis, à travers bois, rocs, torrents et vallons, errait le fier troupeau des centaures sans nombre. Sous leurs flancs, le soleil se jouait avec l'ombre. Ils mêlaient leurs crins noirs parmi nos cheveux blonds. L'été fleurit en vain l'herbe. Nous la foulons, seuls, l'antre désert que la broussaille encombre. Et parfois je me prends, dans la nuit chaude et sombre, à frémir à l'appel lointain des étalons.
car la race de jour en jour diminuée, des fils prodigieux qu'engendra la nuée, nous délaisse et poursuit la femme éperdument. C'est que leur amour même au brut nous ravale. Les cris qu'ils nous arrachent est un hennissement, et leur désir en nous n'étreint que la cavale. Centaure et Lapith. La foule nuptiale au festin s'est ruée. Centaure et guerrier ivre, hardi et beau, et la chair héroïque, au reflet des flambeaux, se mêle au poil ardent des fils de la nuée. Rire, tumulte, un cri. Les pouces pollués, qui pressent un noir poitrail sous la pourpre en lambeaux, se débat, et les reins sonnent au choc des sabots, et la table s'écroule à travers la huée. Alors celui pour qui le plus grand est un nain se lève. Sur son crâne, un mufle lionne se fronce, hérissé de grains d'or. C'est Hercule. Et d'un bout de la salle immense à l'autre bout, dompté par l'œil terrible où la colère bout, le troupeau monstrueux en renâclant recule. Fuite de Centaure. Il fuit, ivre de meurtre et de rébellion, vers le mont escarpé qui garde leur retraite. La peur les précipite, ils sentent la mort prête et flairent dans la nuit une odeur de lion. Ils franchissent, foulant l'hydre et le stélion, ravins, torrents, halliers, sans que rien les arrête. Et déjà, sur le ciel, se dresse au loin la crête de l'ossa, de l'Olympe et du noir Pélion. Parfois, l'un des fuyards de la farouche harde se cabre brusquement, se retourne, regarde et rejoint d'un seul bond le fraternel bétail, car il a vu la lune éblouissante et pleine, allongée derrière eux, suprême épouvantail, la gigantesque horreur de l'ombre herculéenne. La naissance d'Aphrodite. Avant tout, le chaos enveloppait les mondes, où roulaient sans mesure l'espace et le temps. Puis Gaïa, favorable à ses fils les titans, leur prêta son grand sein aux mamelles fécondes. Ils tombèrent. Le Styx les couvrit de ses ondes. Et jamais, sans les terres foudroyées, le printemps n'avait fait resplendir les soleils éclatants, ni l'été généreux mûrit les moissons blondes. Farouches, ignorant des rires et des jeux, les immortels siégeaient sur l'Olympe neigeux. Mais le ciel fit pleuvoir la virile rosée. L'océan s'entr'ouvrit, et dans sa nudité, radieuse, émergeant de l'écume embrasée, dans le sang d'Ouranos fleurit Aphroditê.
calme enchanté. Sous l'ample frondaison de la forêt, berceau des antiques alarmes, une aube merveilleuse avivait de ses larmes, autour d'eux une étrange et riche floraison. Par l'air magique où flotte un parfum de poison, sa parole semait la puissance des charmes. Le héros la suivait sur ses belles armes, secouait les éclairs de l'illustre toison. Illuminant les bois d'un vol des pierreries, de grands oiseaux passaient sous les voûtes fleuries, et dans les lacs d'argent pleuvait l'azur des cieux. L'amour leur souriait, mais la fatale épouse emportait avec elle et sa fureur jalouse, et les philtres d'Asie et son père et les dieux.